Awu makelwane, nalandelelana niyaphi na? Meza mani. Ungabona indoda ingathi unwabile, andonwabanga meza. Tu. Dinengxaki. Unengxaki? Dinengxaki and kudala ndihleli nayo. Hayibo. Thetha ndoda madoda kwenzeka ntoni? Kaloku sihlelelene apha. Vele uthethe nami kwenzeka ntoni? Ayingilomfazi ndamlobalayo ungazaliyo. Akazali? Akazali lo mntu lo ulapha emva kwami. Bona ngazali? Nguwe lo busi. Ndimo ngazaleka yiwo ngazalisi. Awu, busisiwe. Nguwo ngazali. Nguwe ongamithiyo. Nguwo ngamithisi. Nguwo ngamithisi. So msithi mina nizali ithi wena ukwazi kwenza abantwana umithisi ithi. Yima meza ngawu. Ngoku nilandelelana nje niyaphi ngoku? So ke meza into enzekayo ngoku ndisamthatha ngondiya naye kugqirha apha etown. Ndifuna ukugqirha kandixelele uba ngabana kutheni engazali. Oniya kugqirha. Hayi kanti meza. Jonga meza. Jonga meza. Uba ngabana umfazi wakho akazali. Uyaqonda? Sungxama ngoya kogqirha uyomosha imali. Ngakuthatha umfazi wakho, anditsho ndingumeza wakho mna. Ngakuthatha umfazi lo wakho undiboleke yena noba yiveki. Ndike ndizame nami sibone uba ngabana umntana akanophuma na. Kaloku kufuneka siqiniseke uba ngubani onengxaki. Uyaqonda? Uba ngabana ndigqibile iveki ndizamile apha emfazini wakho wangaphuma umntana, ndiza kuboleka wam umfazi ukuzame nawe phaa kuye. Hayi nokuphambene okwakho uziva wena. Thini? Hayi uyaphambana lo. Uyakhula wena.